Normally tuh dak Maggie saya dulu empe buti alam yang pini tuh Rohit ne Sanjit food challenge kuri ibu 2 minute dak Maggie long 2 minute betul lah si 2 minute nang bong pen itu banget ham colap unjima un ema lah si so food challenge mang kuri ibu lah pen ke non bang ke kitun kita ancol Kejok lo. and normally tuh Maggie yo jok tangan lo and lapu buti cube lo and agak musla lo and lapu ke Sanjit Pasal lah pini ke 2 minit nang bong me peco batang ning buya deh. Nita adab menarang cuci. Mana? Ini food challenge do. Kepon lo deh ada made tu. Hidia jo hemadu. Food challenge kuri po pini Rohit ta doi lapen ke Sanjit and Nela itu mah 2 minit nang bong pen itu. Ada dak mom lo deh. Ani so sebo. Macam cor ani so ang nama tu. Kenapa? Kenapa? Wala hiding bong. Hidiang bo. Buti tu apa yang ke sting. Oh, lim lap yang ni mah. Oh, ikan lim kelam nang bo. Đâu. Tìm tao đi mà. Kau sangat lucu ya, kali lu. Kalau mana dulu. Kalau kita apa? Kau sangat nampak. Mana tak? Kali lu, lap kuda tu nang peluh. Tinta lain ha. Mana tinta lain nak nang betul. Oh, nang ha. Mungkin. And nala ya Maggie ke. And don mali tu. Eso nala mana song ko la mana Rohit pen prang Rohit ke ho dak sudah prang lang ke 2 din ke ho dak lo. And Nili tum Rohit pen mane kaida mane December se klom yang tadi December ne last December lo bolate hedi nili tum Maggie buti lahai ki chup hedi mane chopo mane enjoy po same respond na ining chipuri lo Rohit hana jusina laga Rohit pasal Rohit apram panding chipuri lo Pusha cirung po 5 rupees eh. Oh 5 rupees maksud ke 5 rupees. Oh 5 rupees 5 rupees oh 5 rupees maksud ke Acar nampo bread nampo ke Maggie do po Amul packet है Amul packet लो Amul packet do po ke bread do po Sado ming de oh sado ke 10 kim po Isi dulu. Yo. Helule hem dak ambil. Bye. Oh kok ani so i mapi lo ani so te chotpot lo bhai Nembak. Ini prong lo lasi keceng si lapu ake hai Sanjit rong handa choro lo la so challenge lo accept den pot la penpu Rohit akai handa choro lo la so challenge la accept den pot la sata pram ben itu mane planning kuri lo je ini ke lockdown lo 11 o'clock men da bonchek ma didi amasi hong damida kopia content si wani ma pusame pini yo mane vlog channel lo ta food challenge pu padokol lo the hong da dam lo den ma didi la so posi nan teman entertainment hai lo pu video nang wan pi pu si kasemar iglo la sekado ko enjoy ignoi la pen ke
like ignon comment ignon next challenge pima la sinil tum pangcheng na and jo sting la dolo de don wale to sa paklang lo yo nalo Ting ting. yo la pen ke pias Pum lo pias lah. lo la ke intia velo Oh intia itu. intia velo la ke sting lo ne la ke cheng si hek jok pade ha Apa lang man kay. oh Itu boleh cek kan ya, timur kamu kok. ala kok ke bela utuli cepat tahun ni betul buti dah hek lo de don male tum donde bokle lo yo 2 minute baji unma un ema betul start nang ma Apa. apa dah mana Coba ke? 2 menit. Coba ke? Ini dia mah. sting ni non pen lanjut Oleh bel. all sel maro ready Dah, ni cek. Ready? Baca tu. Iri pen di bukan li. Mama kiram ke next challenge lo birik lusa cho nahi Oh bhai. Ni ke lang jip asal bom duduk tiku. Yang jeruk patah lah mereka. komplain lagi Jo. dah remah lo lagi sampai remah lo Bahkan ini je yang ini mereka. Bhai sebentar. komplain lo read fast ni second Jo doping lah yang mau coba Oh kok. oh don male to 2 minute ang bong pen fast ke dam ke lalo ne bang second lo third bang lalo next bang ke don male to next bang tengni no comment section pino birik lusa cho nai kono de sonje ipum cho nai ipum cho An pen ni anta. pen kali lagi angsel lagi Oh ang bong jiti mantan ni lihat coba pai ko deh. oh hai maro buti dola anta nah buti ta Pemon kena. so don male to lalo challenge bange lasi kado kobe so video lang besar bolte like share subscribe ikbeng noi comment section lang ping no next challenge pc one naing ma athe non lockdown lo lasi nilita vlogging claim handa mane ke nam siksak dak dokok lo stame nan teman entertainment na video nang man pi pasila kecho bang pangcheng lo lasi food vlogs lo next arni le chatang thuna don male tum de ha jo la tume cheating lagi next birik lo sa cowek la bon don male oh bhai udah lo chalo ke
Roy. Ang bang tim dan ke ni. Oh kok lah. Ujungnya. Give. Okay, normally itu ini vlog yang pajut nang lala and entertainment video sih mana hong lam long dan mana jadi